Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Строительствӑран пуҫласа культура пулӑмӗсем таранах правительство ҫуртӗнче Шупашкарпа Чӑваш Ен юбилейӗсене хатӗрленессине сӳтсе яврӗҫ. Ырӑ ӗҫпе тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Республикӑра пулас тухтӑрсен волонтер юхӑмӗ аталаннӑ. Нумайӑшӗ ҫемйипех килнӗ Канашра сывлӑх хумӗ ҫинче акцин тапхӑрӗ иртрӗ. Ҫитес икӗ ҫул Чӑваш Республикишӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӗ. 2019-мӗшӗнче Шупашкара никӗсленӗренпе 550 ҫул пулать, 2020-мӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул. Ҫак уявсене хатӗрленессипе ӗҫ епле пынине канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Юбилейсене ҫӗршыв шайӗнче паллӑ тӑвассине каларӗ Чӑваш Ен ертӳҫи. Хыснаран уйӑрнӑ укҫан ытларах пайне историллӗ ҫуртсене йӗркене кӗртме усӑ курӗҫ. Михаил Игнатьев республикӑри кашни ҫынна хатӗрленӳ ӗҫне явӑҫтарма чӗнсе каларӗ. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хыснаран вӑхӑтра укҫа уйӑрсан уявсем тӗлне Хӗрлӗ тӳреме Мускав ҫыранлӑхӗпе кӳлемӗше тӗпрен юсаса пӗтерме шантарчӗ. Ҫавӑн пекех Волжский виҫҫӗ микрорайонпа Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗсенче шкулсем тӑвасшӑн, 10 ҫӗнӗ ача сачӗ уҫасшӑн. Транспорт министрӗ Владимир Иванов 2019 ҫулта ҫулсене юсама 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ усӑ курассине каларӗ. Канашлура ҫавӑн пекех культура ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале тата пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне анлӑрах йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Патшалӑх истори архивӗнче вара Шупашкарӑн авалхи пурнӑҫӗпе паллаштаракан документсен пуххине калӑплаҫҫӗ. Малтанхи тумӗсене пухса ҫитернӗ, унсӑр пуҫне тӗп хула тӑрӑх ҫӳреме пулӑшакан альбом пичетлесе кӑлармалла. Канашри Таса хула пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ тӗлӗшпе приговор кӑларнӑ. Ӑна должноҫпе хӑйне кирлӗ пек усӑ курнӑшӑн, предпринимательсене ӗҫлеме чарнӑшӑн тата укҫа тӗллевсӗр тӑккаланӑшӑн айӑпланӑ. Следовательсем пуҫлӑх Канаш хулинче ӑпӑр-тапӑр турттаракан икӗ подрядчикӗн ӗҫ майӗсене япӑхлатнине палӑртнӑ. Вӗсене тивӗҫлӗ тӳлеменрен усламҫӑсен килӗшӳпе ҫирӗплетнӗ ӗҫсене пӑрахӑҫлама тивнӗ. Ҫак сӑлтава пула таса хула каяшсене турттаракан пӗртен-пӗр предприяти пулса тӑнӑ. Анчах ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑкланнӑран пӗрлешӳ хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫлайман. Канаш ӑпӑр-тапӑр айне пулма пуҫланӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2015 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнчен пуҫласа 2016 ҫулхи декабрь уйӑхӗччен Канашра вырнаҫнӑ Таса хула предприятин директорӗ социаллӑ хваттерсене наем тӑвакан ҫынсенчен 3 миллион ытла укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Анчах ҫак укҫасенчен Канаш хулин бюджетне вӑл пӗр пайне кӑна куҫарнӑ. Ытти укҫисене вара ҫӳп-ҫап турттаракан фирмӑсене тӳленӗ. Вӗсенчен пӗрине вӑл хӑй йӗркеленӗ пулнӑ. Ҫапла вара Таса хула директорӗ Канаш администрацийӗн бюджетне 2 миллиона яхӑн сиен кӳнӗ. Следстви комитечӗн следователӗсем директорӑн айӑпне бухгалтери экспертизипе тата 80 ытла свидетеле допрос тунипе ҫирӗплетнӗ. Суд уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухнӑ хыҫҫӑн директора икӗ ҫул ҫурӑ условлӑ срок панӑ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитрӗ. Патриархӑн юбилейне халалласа ентешсем пурӑнакан регионсенче ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Ҫак кунсенче Тутарстан Республикинчи Кӑнна Кушкине хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Иван Яковлев ҫуралнӑ Кӑнна Кушки ялӗнче уяв хыҫҫӑн уяв йӗркелеҫҫӗ. Сӑлтавӗ те тупӑнсах тӑрать. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ҫавра ҫулӗсӗр пуҫне ҫак ялтан тухнӑ Иоаким Максимов-Кошкинский кинорежиссер ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑн пекех Кӑнна Кушкинчех ӳснӗ Александр Алкапа Тихон Питеркки ҫыравҫӑсем 105 тата 115 ҫул, Анна Казакова юрӑҫ 115 ҫул тултарнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарстанри чӑвашсен пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗрлӗ регионтан пухӑннӑ ентешсене ял пуҫӗнченех юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Уявра ҫанталӑк та хӗвеллӗ пулчӗ. Савӑнӑҫлӑ кун Кӑнна Кушкинче хӑтлӑ кану паркӗ уҫрӗҫ. Ӑна Чӑваш Ен хастар ҫыннисем пулӑшнипе шкулпа Иван Яковлев музейӗ ҫумӗнче нимелле тунӑ. Пысӑках мар кӳлӗ тавра илемлӗ тротуар сарнӑ. Айккипе Теччӗ районне кӗрекен 16 чӑваш ялне халалласа пӗчӗк ҫуртсем вырнаҫтарнӑ. Кашнин умӗнчех тарават халӑх хӑнасене кӗтсе пуян сӗтел витнӗ, кӑвайт ҫине хуран ҫакса вӗри апат хатӗрленӗ. Асаттесен, асаннесен йӑлине тытса пырса ҫак уява хуплу, икерчӗ, тӑпӑрчран пӳремеч, хуран куклийӗ, юсманӗ те, кукӑльсем тӗрлӗрен пӗҫертӗмӗр. Сӑра вӗретсе килтӗмӗр. Сӑри питӗ кӑпӑклӑ, питӗ сӗтеклӗ, питӗ тутлӑхлӑ пулчӗ. Кунтах чӑвашсен авалтан пынӑ ал ӗҫӗсемпе, йӑли-йӗркипе паллаштаракан куравсем ӗҫлерӗҫ. Ку станок пуррисен ҫарамас ҫӳремен. Кунпа тӗртнӗ, авӑрланӑ, тӗртнӗ, тӗрленӗ. Кӗсен акӑ турӑмне ҫакаканнисен турӑм ҫаккисен, кӗсен алшӑллисен. Пӗр педальне пулсан ҫӗкленет те, ҫип кӗрет те тата ӳссе пырать. Ҫакӑнпа ӗҫлесе хырӑмҫи тӑрантарнӑ. Уяв лапамӗнче йӗри-тавра чӑвашлӑх туйӑмӗ тапса тӑчӗ. Чылай ӗмӗр тутарсем хушшинче тӗпленсе пурӑнакан ентешсем тӑван чӗлхене манса пыракан ҫамрӑксене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Тутарстан Республикинче ҫуралнӑ пулсан та чӑваш чӗлхине манмастпӑр, ӑна упраса пурӑнатпӑр. Атте-анне те пирӗнпе чӑвашла калаҫать, уявсем те пирӗн чӑвашла иртеҫҫӗ. Иван Яковлевич Яковлев пирӗн ентеш пулнӑшӑн эпир питӗ мухтанатпӑр, хавхаланатпӑр. Уявра уҫнӑ ҫӗнӗ сцена ҫинче чаплӑ концерт кӗрлерӗ. Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем вара пухӑннисене Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакль сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Уяври хӑна-вӗрле кану паркӗ Кӑнна Кушкишӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш халӑхне ҫӗклекен чылай ятлӑ-сумлӑ ҫынна ҫуратса ӳстернӗ ҫӗр ҫулсерен ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ҫӗршер ҫынна пӗрлештерет. Ҫавӑнпа та малашне кунта тата та нумай ӗҫ тума палӑртнӑ. Уявӑн сумлӑ хӑнисем ялти ҫӗнӗ кану паркӗнче асра юлмалӑх ҫӑка йывӑҫӗсем лартрӗҫ. Малашне кунта туслӑх аллейи вӑй илӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов. Халӗ ҫанталӑк пирки, ун хыҫҫӑн кӑларӑма малалла тӑсӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Многие хлеб печь умеют, да немногие старинным рецептом владеют. Секрет его надежно хранится, а сила в трех видах муки таится. Для бодрости – льняная, для пользы – полбиная и для вкуса – ржаная. Про такой хлеб издавна в народе легенды слагали, а мы его хлеб посадный назвали. Петровский. На страже качества. Ҫанталӑк ҫинчен пӗлтеретпӗр. Аван студире Александр Осипов программӑн генеральный партнерӗ Петровский ҫӑкӑр пӗҫерекен комбинат. Авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра уяртса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк кӑштах ҫумӑр ҫӑвать. Ҫил хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 5 метр таран хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 9-11 градус ӑшӑ, Шупашкарта 10. Атмосфера пусӑмӗ виҫеллӗ 750 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 80% таран. Яш чухне ятна упра, ватлӑх ҫитсен чунна упра теҫҫӗ. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Раҫҫейри волонтер-медиксем ырӑлӑх урокӗсем шкулта акци пуҫарнӑ. Вӑл Чӑваш Енре те иртет. Пулас тухтӑрсем вӗренекенсене волонтер отрядне мӗнле йӗркелемеллине, сывӑ пурнӑҫӑн пӗлтерӗшне ӑнлантараҫҫӗ. Тӗп хулари 31-мӗш шкулта волонтер-медиксем пӗрремӗш хут мар. Вӗсем тӗрлӗ чиртен мӗнле сыхланмалли пирки лекцисем вулаҫҫӗ, сывлӑха упрамалли майсене ӑнлантараҫҫӗ. Шкул ачисемпе пӗр чӗлхе тупма ҫӑмӑл пулнине палӑртаҫҫӗ ырӑ ӗҫ тӑвакансем. Мӗншӗн тесен волонтерсем хӑйсем те ҫамрӑк. Вӗренекенсем кун пек акцисене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене ырӑлӑх урокӗсем пулас профессине суйлама та пулӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ачасем хушшинче пирус туртасси, эрех ӗҫесси питӗ аталанса пырать. Тухтӑрсене ытларах ашшӗ-амӑшӗ те итлемеҫҫӗ, ачисем те итлемеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир юлашки вӑхӑтра ҫак волонтеры-медики текен юхӑмпа пӗрле ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ачасем хӑйсен тантӑшӗсемпе пӗрле вӗренсе, ӑнланса пыни, ман шутпа, питӗ аван. Волонтерсем каласа кӑтартнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, хӑйсем чӑн малтан ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра больницӑра ӗҫлекенсене пулӑшаҫҫӗ. Студентсем сиплев учрежденийӗсен пурнӑҫне хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнаҫҫӗ, никама та хистемеҫҫӗ. Хальхинче волонтерсем васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницинче пулчӗҫ. Неврологи уйрӑмӗнче ӗҫлекен алӑсем нихӑҫан та ытлашши мар. Тухтӑрсене пулӑшнӑ май студентсем пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Волонтер ӗҫӗпе ҫыхланнӑ май эпӗ тухтӑр професси ҫинчен нумайрах пӗлме пуҫларӑм. Ҫавӑнпа ҫынсене пулӑшнӑ чух манӑн кӑмӑл ҫӗкленет. Волонтер-медиксен юхӑмӗ Чӑваш Енре 2 ҫул каялла кӑна йӗркеленнӗ пулин те ҫак вӑхӑтра ун ретне 400 ҫамрӑк тӑнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Валентина Алексеева, Вадим Владимиров, Семен Антонов. Иртнӗ шӑматкун сывлӑх хумӗ Канаш тӑрӑхне ҫитрӗ. Пирӗн телерадиокомпани сывлӑх сыхлавӗн тата информаци аталанӑвӗн министерствисемпе пӗрле пуҫарнӑ акци малалла пырать. Пӗр кунлӑха тухтӑрсем шурӑ халат вырӑнне футболкӑпа кроссовки тӑхӑнчӗҫ. Кун пек хӑр тултарнӑ пӗчӗк миххе инҫе ывӑтма та, тӑршшӗне сикме те ҫӑмӑлрах. Тупӑшусем пуҫланиччен малтан шӑмшака ҫемҫетмелле. Хусканусене республикӑри фитнес-аэробика федерацинчи спортсменсем тата вырӑнти ташӑ ушкӑнӗсем кӑтартрӗҫ. Хусканусене тума йывӑр-и мӗнерех? Ҫӑмӑллӑха пока йӗркеллех. Халь хӑнӑха пуҫларӑмӑр, халь тусан-тусан лайӑхрах тума пуҫлапӑр. Спорт уявӗ «Локомотив» стадионта пулчӗ. Мала тухассишӗн Вӑрнар, Тӑвай, Канаш, Вӑрмар, Куславкка районӗсенчи тата Канаш хулинчи тухтӑрсен ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Нумайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Аслӑ ачисем ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ӑмӑртрӗҫ, кӗҫӗннисем тӗслӗх илчӗҫ. Мӗн пӗчӗкренех ачана спортпа явӑҫтаратпӑр, спортпа туслӑ пулма тӑрӑштаратпӑр. Ӑҫта ҫӳрет вӑл сирӗн? Халерех эпир садикра ҫӳретпӗр. Октябрь уйӑхран вара гимнастикӑна ҫӳреме пуҫлать. Тухтӑрсем кирек хӑш самантра та пулӑшма хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Вӗсем сакӑр тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшрӗҫ. Уйрӑмшарӑн та, ушкӑнпа та. Ку наҫҫӑлка вара чӑтать-и ҫыннисене? Чӑтать, чӑтать. 150 килограмма таранах чӑтать. Эсир профессипе кам? Эп профессипе терапевт, участковый пулса ӗҫлетӗп. Сирӗн ҫынсене наҫҫӑлкӑпа йӑтмалла мар вӗт-ха. Мӗнлерех хатӗрленнӗ? Пурнӑҫра тем те пулать, йӑтса курнӑ хамӑн пурнӑҫра. Пӗрре кӑна мар. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче тавлашуллӑ самантсем те сиксе тухрӗҫ. Вӑрнарсем хӑйсен кӑтартӑвӗсемпе килӗшмеҫҫӗ. Мӗн килӗшмест сире? Мӗншӗн тесен эпир Вӑрмарсенчен маларах пӗтертӗмӗр, пӗрремӗш ҫӗнтерсе илтӗмӗр. А вӑхӑтне вӗсем тӗрӗс фиксировать туман. Апла пулин те пӗчӗк кӑлтӑксем ӑмӑртакансен кӑмӑлне пӗрре те хуҫмарӗҫ. Кашниех хӑйӗн професси ӑсталӑхне тупӑшура усӑ курчӗ. Сӑмахран, мечӗкпе тӗл перессинче хирург палӑрчӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов та аякра юлмарӗ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. О, пулмарӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем пирӗн нумай кирлӗ. Пирӗн ҫамрӑксене, вот Оксана Вербина, он ачасемпе халь фитнес-аэробика заниматься да, чтоб нумайрах-нумайрах ҫынсене пирӗн хутӑштарса пымалла физкультура спортпа. Вара республика та вӑйлӑ пулать, Раҫҫей государстви те вӑйлӑ пулать. Куракансем те хаваслӑ ӗҫ-пуҫа хутшӑнчӗҫ, ҫанталӑк пирки пӗлтерчӗҫ, тӗрлӗ ташӑ хусканӑвӗ вӗренчӗҫ тата ытти те. Акцие ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас, куракансемпе тата итлекенсемпе ҫывӑхрах пулас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пухӑннисене теле тата радиокӑларӑмсене ҫӗнӗ майпа пӑхма, итлеме пултарни пирки ӑнлантарчӗҫ, ҫӗнӗлӗх нумайӑшне кӑсӑклантарчӗ. Пирӗн чӑваш кӑларӑмӗсене пӑхса тӑратӑр-и? Да, кашни кунах пӑхатпӑр ӗҫ хыҫҫӑн. Усӑллӑ тесе шутлатӑп. Ытларах мӗнскер унта ӑнлантараҫҫӗ, хыпарсене пӑхма тӑрӑшатпӑр пӗлме. Халӗ чӑнах та цифрӑллӑ, пахалӑхлӑ телекурав аталанса пырать Чӑваш Республикинче. Пӗрремӗш мультиплекс йышӗнче пирӗн Россия пӗрре, Россия 24 телеканалсем, Радио России, Вести ФМ, Маяк радиоканалсем. Вӗсем те паян тӳлевсӗрех пирӗн телерадиокӑларӑмсене итлеме курма пултараҫҫӗ. Ку питӗ пысӑк пулӑшу ҫынсемшӗн. Акци флешмобпа вӗҫленчӗ. Ҫынсем стадионра чӗре евӗр йӗркеленсе тӑчӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура Канаш хулин ушкӑнӗ пӗрремӗш пулчӗ. Вӗсем Куславкка тата Канаш район больницисен командисене хыҫа хӑварчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкарта пулакан финалта кӗтеҫҫӗ. Унччен вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак шӑматкун Улатӑр тӑрӑхне ҫитсе килӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин, Владимир Синдеев. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Эфирта тӗл пуличчен.